Assalamu alaikum, mbaadiŋ Gambiyankolu. Nte le muta naa la, because wo video doo ɲiŋ, a sotta le, wo le ye a tinna. M be findi la naŋ koteŋ, m be plead la Adama Barrow ye. Adama Barrow, m be plead le, m be daani la, Ala niŋ kiilaa ye. Adama Barrow, m be daani la, ɲiŋ sibitoo la horomoo la. Adama Barrow, m be daani la, Adama Barrow, Ala niŋ kiilaa ye. Gambia diŋolu, wuli i ye Gambia diŋolu juubee, Adama Barrow. Adama Barrow, wuli i ye Gambia diŋolu juubee, Adama Barrow. Gambia diŋolu be bataa kono. Gambia diŋolu bataa kono de. I ye a loŋ nte Gambia diŋolu la bataa. Sometimes, doolu ka nte le doŋ bataa, i ka tara dulaa to, a ka koleyaa i fee niŋ i ye n call, m maŋ kuu ke noo. Gambia diŋolu be bataa kono le. Muŋ ne Gambia diŋolu bataata? Iya niŋ wandiyaa, iya le diyaata wandiyaa ti. Bari niŋ i ye a je Gambia diŋolu ka Gambia bula naŋ, i ka ɲiŋ fankaasoo teyi. Doolu ka duŋ Italy, doolu ka duŋ ɲiŋ tubaabu duŋ bankoo kaŋ, doolu ka duŋ Gulf bankoo kaŋ, doolu ka duŋ ɲiŋ Asia bankoo kaŋ. I ka bataa bataa ko taki jee, Adama Barrow, because of what? Gambia la koleyaa. Bari wo waato Gambia diŋo, hani Dubai kono jaŋ n ka a fo i ye ne. Niŋ i ko, which side is Gambia? Ntolu Gambia diŋolu, ntolu maŋ Asia bankoo faŋo loŋ noo. Minnu ye Asia bankoo kiliŋ kiliŋolu le. Bari Gambia diŋolu maŋ Asia loŋ noo. Ntolu tubaabu duŋo le loŋ noo. Niŋ i diyaata moo ko Babylon. Ŋa Babylon loŋ, bari Asia. Janniŋ i be naa Asia, i ye a goto goto Gambia, i ye a soto. Waato i ka moo je le, boysoo je ka a fo maa ngi raba raba ma am. Taf taf i ka a ke le Gambia, waato i ka taama le fo i ye kodoo tomboŋ, bari Gambia i si taama jee fo sanji 10 i te kodoo tomboŋ na duuma. Niŋ a maŋ ke scammers-olu le be siyaariŋ jee. Bandiyolu miŋ ye a loŋ ko, aniŋ ɲiŋ tafulaalu. I ka a je le fo n na dindiŋ doo lem. A mama be, a baba be Germany. Dindiŋo ɲiŋ taata ka kodoo withdraw account-o to. So, a ye musu keebaariŋo je. A ko a balafaata 20 dalasi ka a ye a dii wo la. Wo ye dindiŋo ɲiŋ na kodoo sika. Dindiŋo ɲiŋ na kodoo faŋo a ye a taa a bulu ɲaami faŋ a maŋ a loŋ. iPhone 14 Pro Max, aniŋ kodoo ɲiŋ 100,000, dalasi kodoo, m maŋ a loŋ fo wuli jaloo, wo le laata jee. Aniŋ dindiŋo ɲiŋ taata puru ka kodoo kamma le nuŋ, puru ka a send n ɲe naŋ nte faŋo. Nte faŋo ye. Dindiŋo ɲiŋ ko, sunkutu ɲiŋo ko a ye 20 dalasi le sika, a ye a dii ɲiŋ na. Wo 20 dalasoo, kodoo ɲiŋ yeemanta a bulu. Wo bee saayiŋ wo sotota Gambia, bari waatoo nuŋ, wo maŋ soto Gambia. Ɲiŋ Manjai birijoo juubee, moo juubee ka moo sete ka a kuntu nuŋ. Waatoo nuŋ Yaya Jammeh tuloo, moo ɲiŋ, Manjai birijoo ɲiŋ, i buka haɲi ka tambi nuŋ jee, bari kabiriŋ Yaya Jammeh wulita, a kuwo ɲiŋ stopta. Hey, niŋ n maŋ tooɲaa fo ɲoo ye, ŋa faniyaa fo ɲoo ye. Nte buka lafi ka kuma fo politique kuwo la. Bari Gambia diŋyaa miŋ be nte sondomoo kono, nte ka a fo ko niŋ a tara a be danna, n siyo la ŋa faa. Bari n be a fight la Gambia, n be kuwolu fight la Gambia for the last time. Nte maŋ dulaa je ŋa Gambia la je. Gambia diŋolu be bataa kono baake le. To i si hani naŋ Gambia diŋolu be bataa kono. Niŋ i ye video send n ɲe naŋ loboŋo, nte ka, stress-o le ka nte muta. I ka minnu sika ka i deport naŋ tubaabu duu. Haa, Adama Barrow, kuu ke i la mansakundaa to, Adama Barrow. Gambia diŋolu disappointed la kuwo la baake le. Gambia diŋolu, they are so disappointed. Ite lem president ti Adama Barrow. Nte ka a fo le always, nte ka sii la social media, ŋa kuma fo i ye, because ŋa n na wululaa like le, ŋa n na wululaa respect le. So that the way I respect my parents, that the way ŋa i respect aniŋ miŋ be i kooma. Bari Adama Barrow, kuu kiliŋ be jee le, ali ŋa wuli Gambia kuwo la Adama Barrow. Gambia diŋolu be bataa kaŋ tooke. Ite ye a loŋ ne, this Gulf country, Asian country, i la prison be ɲaamiŋ ne. I la prison dimita le. I baata jee, i faamaata jee. The same thing Turkey. Turkey ko i diyaamuta wo la le a meeta. Fo ŋa video sika ŋa a ke n na TikTok. Tunisia the same thing. Wo le nte be n na brother Sol daani la. M be ali daani la Ala niŋ kiilaa ye. Niŋ i maŋ kodoo soto kana finti. Niŋ i maŋ kodoo soto kana finti. I be finti la i be bataa la. I be finti la i be bataa la. Moo te i baa koyi la. M be ali daani la. Doolu be jee le koleyaa le ka a tinna i ka finti. Because moo bee ye a je le ɲiŋ duniyaa kono niŋ i maŋ feŋ soto moo buka i muta feŋ ti. I baamaa si tara suwo kono. Wala i faamaa si musu fula soto. Ɲiŋ doo firinta, ɲiŋ doo maŋ firi. Ite miŋ maŋ firi, i buka ke feŋ ti. Ntolu moo bee ye a je le, nte ŋa a je le. Miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke feŋ ti, i buka i muta feŋ ti. Hani i mu first diŋo ti suwo kono, i maŋ feŋ soto. Domandiŋo miŋ ye feŋ soto, i ka wo le sikandi santo, i ka ite jindi duuma. So, wo le la doolu fanaŋ be jee le, ka a fo hani a tara m be faa la, bari m be finti la le. Bari ali ŋa wo tu jee. Ali ŋa a tu jee ŋa Ala taa. Adama Barrow, kuu ke Gambia diŋolu la. Ntolu le karte fayi i ye. I siita siiraŋ kaŋ. Ntolu le karte fayi i ye, i siita siiraŋ kaŋ. Billahi wallahi tallahi, ŋa n kali Bayibuloo la. Niŋ a tara kodoo be nte bulu, Gambia diŋolu miŋ be Tunisia, miŋ be Turkey, m be tiketoo bee saŋ na i ye, i bee ye sayi. Doolu be Turkey, ka n na kodoo le bondi, ŋa visa bondi i ye. N ko ali si tiketoo lijenti. Doolu be jee le, 600 dirham, n ko saayiŋ 600 dirham ɲiŋ na ŋa a kafu i ye, ŋa 2 months visa muna i ye naa Dubai. But Dubai faŋ is hard. Bari i ka a fo le, maŋ lafi ka taa Gambia. Because koleyaa le be jee. Nte naata ŋa a soto nuŋ bii. Gambia na brothersolu minnu be outside, ali ŋa fiti, niŋ baroo maŋ kuu ke, ali ŋa kuu ke. Ŋa contribution doo ke, ŋa na brothersolu bondi, i be bataa miŋ kono. Na brothersolu bataata le. M be moo wo moo kumandi na ɲiŋ video, i tara daa wo daa, i ye a lomoyi niŋ hakiloo la. Moo wo moo be tubaabuduu tonkoŋ naa noo, ali finti naŋ ŋa contribution doo ke na brothersolu minnu be Tunisia, minnu be Turkey, i ye seyi. I ye seyi. I be daaniroo ɲini kaŋ ne. I ye seyi. Sister ndiŋo juubee maŋ. A be diyaamu ka fo a ka kumboo. Turkey la kuwo la. Ŋa a daani Ala niŋ kiilaa ye. Niŋ baroo